Golmatiko. Sideline puhul to high. Second quarter. Dalino. Perumon. Lanusa. Santos. Cruzmas. Sa gitna. Kobe. Tatarapihin. Izumisa. Di pumasok. Masok di foul. Jersey number 1. Franco. Second personal foul. First team foul. Doc Pasar. Unang pukul. Pumasok. Shooters down. Jumpers training. Second floor. Si Isa. Pasok. Oreste. Golmatiko. Varsity player ng Espina. Golmatiko. Sideline puhul to Heiss. Junior. Puhul. Santos. Lanusa. Mabis Santasyon. Binigyan ng big. Di niya may pampaksi. Santasyon. Harap papasahan. Take to shoot. Santos. In out. Sindisa. There was a foul. This one is the referee. Number 21. Oresti. First personal foul. 2 team fouls. Doc Pasar. First throw. Sindisa. Nakit patat. Jumpers giving. Second throw. Sindisa. Oreste. Ball pass to Golmatiko. Right corner court, Franco. Ball fake, sa gitna. Labas muna si Oreste. Santasyon, baseline pass to ball. Naipit. Ang laki talaga na ng dipisa. Santos. Easy goal siya. Pass to Sindisa. Cruzmas. Karungoy. Baseline, Yakinom. Papasa niya. Nakuha ni Golmatiko. Against Lanusa. Against Danilo. Muntik pa sa lugar. Tuluyan. Tumama. Yutok. Golmatiko. Ay, sino papalitan? Si Franco. Okay. Sama siya mag-inbound. Harap papasahan. Right corner court. Oreste. Baseline. Ano sila Lanusa? Tinirahan lang. D-box. Oreste. Garungoy. Sa gitna. Sulutan. Golmatiko. Mabulis yan. Basta natin, Yuto! What a nice move! Nagtip ka pa ng kape sa ere. Lalo sa Cruzmas galing kay Karaway. Basta natin Santos. Atin si Yuto. Atras mo na siya. Bella pass. Ganda ng pasa. Double team. Malaki talaga. Lakas din si Golmatiko. Lakas mo na siya. Ang lalaki na doon. Sa Golmatiko. Yuto. Agis Danilo. Siyempre kita ka na bola. Binigyan pick. Take to shoot. Yuto! Malakas! Balik sa kanya! Backdrop shot! Inuwa! Pangatong pangat! Why? Wala pa rin! Ganda ng tira! Karungol! Nakamadali! Ang isang kasyon! Malakas! Lanusa! Salvation! Golmatiko! Slow play! Roster center guard! Salvation! Nakakita ng puwang! Nasunutan! Simon. Kunanan, coming in. Borbe, coming in. Cabrera, coming in. Unong. Sinulan. Salvation. Okay. Kunanan, coming in. Tuhol. Mag-inbound. Kick out. Kunanan. Agis Cabrera, Golmatiko, take to shoot, Pohol, baseline, Team Heiss, Lanusa, Cabrera, Biwas by Golmatiko, Santos, Agis Puhum, nakawas, lakas katawan, pakat, takasan, ice team, nasa ito, Kunanan, tingin na kasi Lanusa! Bumilok pa sa ere. Karungoy. Bumay may sa gitna. Pampas. Pinabumba. Pinas sa amin. Panis si Isa.
Jersey number 13, pushing foul. The break goes Sinisa. First personal foul, Utah. Creating fouls, Pasel. Unang pukul, pasok. Jumpers ready. Second throw, Sinisa. Same shot, same result. Hindi sumasabit ng ring. Golmatiko. Utah. Ball pass, baseline naman. Puhol, back-to-back passes. Corner shot. Cabrera. Galing kay Sinisa. Oscar center court. Binibigyan ng pick. Right corner guard. Lalusa. Sa gitna si Santos. Ganda ng lusot. Nice pass. Wala na shot. Santos. Lalusa connection. Utah. Galing kay Gordon. Binibigyan ng pick ni Gordon si Utah. Sa gitna. Stopping back. Bullseye. Santos. Cabrera. Jersey number 1. Swap right, Brewster center court. Lalusa right corner court. Santos, kanita, Sinisa, dalawa pin sa kaliwa, pin sa kanan. Pull out, Lalusa, di pumasok. Allow it to rebound, Utah. Jersey number 13, again Sinisa, nasulutan, nakawali Santos, balik kay Utah, punanan, naglaban, nice move. Diyos ko po, Mariaset. Punanan, Lalusa, against Golmatiko. Ang lalaki ng mga katawan dyan. Huwag kang basta-basta dyan. Malalaki. Jersey number 15. Karomoy out. Ball out. Sino ba kita ang Santos? Hey! Oray ni. Warning for penalty. Duke Placer. Lalusa. Kick out. Marcos Espinosa. Di pumasok. Nakikipagpakayan. Lalusa. Malakas. Milagrusa. Gulmagula. Aston Utah. Borbe. Gulmons. Sinisa. Cabrera. Lalusa. Roster center guard. Hanap papasahan. Marcos. Sa gitna. 10 to shoot. Cabrera. Pass to Marcos. Ganda lang kalawan! Kala mo pipin sa kaliwa. Pumanan pala. Utah. Ganda rin ang bawi. Golmatiko. Pawitan ng basket. Cabrera. Utah. Cross the center court. Lalusa Bombik. Naiwanan! Kinakagalan ang tira niya. Golmatiko. Cross the center court. Against Espinosa. Pass to Manning. Milagrosa. Time out. Ganyan. Back to the ball game. Espinosa. Marcos. Jersey number 45. Balik Espinosa. Pass. Cabrera. Pumihit. Marcos. Didiskarte. Malakas. Balik sa kanya muna. Ay! Wala na isnak. Balik kay Corbe. The ball. Return to center. 10 to shoot. Espinosa. Cabrera pull up from downtown. Safety Marcos. Tapos na sa kalaman. Punanan. Golmatiko. Hawks. Lupago. Galing kay Galino. Oh, hey! The ball return to back. Backing. Bulan Golmatiko. Banyer Bulan Binwas by Cabrera. 10 to shoot.
Milagrosa. Di pumasok si Lisa Marcos ay Espinosa. Tatlo labas sa tatlo. Hindi pa wala. Pumihit lang pala. Lupago, Marcos. Madulas yung bola. Borne. Whites. Mabuti na ating alam kung Borne ba yun o hindi. Lupago. Against Banier. Cruz Pass. Espinosa. From downtown, 3 points. Espinosa. Barber. Golbatico. Being watched by Cabrera. 2 minutes. 10 to shoot. Barber. 3 points. Cabrera. Again, galing kay Sinisa. Being watched by Golbatico. Signaling the play. Espinosa. Tome. Sinisa. Kamandatila mo. Masok. May kasapaw. Basket. Jersey. Number 16. Pat. Down. For Sinisa. Sinisa. Santos. Kalinis-linis ang tira. Franco. Biglang po tayo. Utah. Cross the center bar. Scores Didlak at 44. Kapas Puhu. Naibig na dalawan o mga tanaman Puhol. 2 points. Santos. Cabrera. Bigos by Franco. Espinosa. Cruz Pasto Santos. Higpay. Santos. Step back and the Pisa. Take to shoot. Kick out. Cabrera. 5 to shoot. Lepano from downtown. 3 points. Branco. Galing kay Puru. Left corner court. Utah. Step back. Bakas. Espinosa. Isi-isigaw na siya. Iba talaga po mga veteran o galawan. Biglang pumapal! This time, di pumasok. Dalawa pa sila. Muntik pa mga nagula. 30 seconds. Punanan. Forte. Franco. Lupa. 2 heights. Forte. 20 segundos. Santos. Gaya Cabrera. Because my Yuko. 10 seconds. Marcos. Nagawagin. Pasto. Lupago. Tapos. Franco.